Дохтырты фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕнын, диспансеризаци ӕмӕ курдиатджын сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Ацы фарстатыл ныхас кодтой проектон офисы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады программӕйы фӕлгӕты фараст дохтыры Цӕгат Ирыстонӕй ацӕудзысты дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕныны ахуыртӕ Мӕскуыйы ӕмӕ Рязаны раззагдӕр медицинон уагдӕтты. Уый тыххӕй ныридӕгӕн бафыстой сӕрмагонд ӕмгуыстады бадзырд. Фыццаг фӕнд кодтой ахуыртӕм ӕрмӕстдӕр аст дохтыры арвитын, фӕлӕ стӕй сӕ нымӕц фӕфылдӕр. Ӕмбырды ныхас кодтой тагъд Уӕрӕсейы цы диспансеризаци сараздзысты, уымӕ цӕттӕдзинады тыххӕй. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы медицинон уагдӕттӕ сты цӕттӕ уыцы профилактикон мадзӕлттӕ саразынмӕ. Ныр ахсджиаг у ацы хъуыддаг адӕммӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав бабар кодта ӕххӕстгӕнӕн органтӕн, бынӕттон хицауады разамонджытимӕ, уыимӕ ма ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттимӕ ӕмгуыст кӕнын. Ӕмбырды ма ныхас кодтой культурӕйы программӕйы тыххӕй. Йӕ фӕлгӕты ӕххуыс кӕнынц курдиатджын сывӕллӕттӕн. Программӕйы разамонӕг Атайты Мӕдинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, тагъд аивӕдты республикон лицейы бындурыл байгом кӕндзысты ресурсон центр. Хъӕугӕ техникон ифтонгад ӕмӕ фӕлтӕрдджын специалисттӕ ис. Куыст цӕуы хъӕуты музыкалон ӕмӕ сфӕлдыстадон скъолаты ацы системӕйы рӕзтыл дӕр. Лӕмбынӕг цӕстдард хъӕуы курдиатджын сывӕллӕтты ахуырадмӕ. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй стипендитӕ ӕмӕ социалон ӕххуыс райсыны тыххӕй дӕр сӕм хъӕуы фӕкӕсын.